Góðan daginn. Það er sunnudagur. Það er 31. desember. Segir okkur það að núna í kvöld er áramót. Já, áramót. Hörðu, hvað það gerum að borða því? Já, Arind er að vinna. Ég er með strákara. Og ég er að íhuga hvort að ég byrja á þessum kossum í það. Annars er nýtt ár að koma og við erum að fara að brennu og getum hann í kvöld. Og já, ég er bara vonandi að árið þitt hafi verið jafn gott á árið mitt. Og bara heldum að fara með þetta. Já, þá erum við strákarnir búnir að púsla þessu dóti saman. Og kemur þetta bara þokkalega vel út meðan við það sem ég held að þetta eigi að vera. Það á þetta að vera Asa ekki draslið. Það á þetta að vera hérna og við getum geymt úti föt og svona draslóna og svo getum við svona sest á þetta hérna og klætt okkur í skó og eitthvað svona huggulegheit. Þetta er svona held ég alveg örugglega að þetta sé hugmyndin hjá Anitu. Þetta kemur ágætlega út og bara halda áfram búsla. Já, allt þetta hérna eftir. Þessi þarf að bráum að fara að lúlla. Já. Hvað er Baltasar? Hæ! Spennið minni Lúlla. Já, þú Lúlla líka. Herra, við erum búin að púsla þetta saman. Svo þetta og þetta hérna helst í hendur. Ég veit ekki til hvað. Hey. Já, ég veit ekki hvað þetta að fara í, en ég veit að þessar þrjár hérna. Þess að við ætlum að losa okkur við sjónvarpsgengin og ætlum að setja þessar þrjá hérna á vegginn. Held ég, ég er ekki viss, en ég er alltaf búin að púsla þessu dóti saman. Þannig að, þetta er Lúlla. Já, ég er alltaf búin að púsla þessu dóti saman og Anita ætti að vera ána með mér núna. Það er svona með að við hvernig ég skil Anitu, hvernig hún útskýr þetta, þá munum þetta lítið ykkur neginn svona út. Þá erum sem sagt eitthvað þarna, svo er þetta að sita þessu, svo munið eftir stóra speglunum sem var þarna. Já, Anita keypti þennan spegil á, já, þannig að þessi spegil verður ekki þarna, það verður aðeins meiri við miðju, þetta eru bara sömu göt og við notum. Þegar við festum stóra speilin og já, já, þetta kemur ágætlega að hjálpa og komum bara þokkalega vel. Það ekki burt með þetta drasli hérna og eitthvað svona. Þannig að þetta, já, þetta, ég heldur þetta lítið ágætlega út. Ég veit ekki hvað Anita ætlar að gera við þetta hérna. Ég veit ekki hvað hann var spá. En hún kemur núna klukkan 3, klukkan er núna 12-5 minútur yfir og Benjamin er farinn að lúlla. Baltasar er svona, hann er bara svolítið þreyttur, þannig ég ætla að reyna að koma honum í lúlli þannig að hann lifi eitthvað aðeins af kvöldið. Og já, Lera Lárer. Nei. Hæ. Þetta er að skriða til mín. Hvað er þið? Já, ertu svona duglegur? Vá, hvað duglegur? Pabbi er stoltur að þeim. Já, hvað þið? Voru að vera duglegur að skriða? Já. Já. Hæ. Herru, þá er klukkan núna 6. Nei. 8. Þá er klukkan núna 8. Og við erum komin hérna á aukasvæðið. Og það er þessi árlega brenna. Við erum að tjekka henni. Og
Það var basically bara þær. Já, ég sést ekki. Tala við ykkur smá. Wow, hvað það að hafa að kósi og svo ætlum við að kíkja aftur út þegar áramótaskaupið og allt það búið. Ó, það rosa kalt úti. Halló! Ég segi gleðilegt nýtt ár, klukkan er 12, Arinda er sofnaður, strákarnir eru sofnaðir, ég er einn vakandi og ég ætla að kíkja óður félaga minn, hann er út í garði, er að springa, þannig að kíkjum á. Allir hættir að sprengja og ég endaði bara með að vera hjá félaga mínum og vorum bara að spjalla og fókum bjór og nú erum við alltaf heim og ég ætla bara að enda þetta í dag bara að taka aðeinslega fyrir áhorfið, gleðilegt nýtt ár Mundu, út frábær, þú getur gert allt sem þú vilt Njótu lífsins, sjáumst á morgun, takk fyrir mig, bye bye